Batuje kuri lancement yiwe officiel ya Cops Enemy. Yani ngikibaza ko kiri muri Cops Enemy abantu bose bagumaza ngo Cops Enemy Cops Enemy. Cops Enemy nkuko usanzwe uvyumva bisigura umwasi umupolisi. Nyundi mukinya komeye cyane akina umugwi witwa Beleaver's company. Ya turabo bose baza guca ngaha sofe gusa uducika. Bose munaza kubabona Bekiss. We sanzwe nzi n'izina giwe. Bekiss. Ya. Ndabaramukije. Amahoro cyane. Nigiki cyabazanye ngaha? Nkuko bisanzwe twaje gushigikira umuvandimwe wacu itwa John K. Kwa tuje kuri lancement yiwe officiel ya Cops Enemy. Yani ngikibaza ko kiri muri Cops Enemy abantu bose bagumaza ngo Cops Enemy Cops Enemy. Cops Enemy nkuko usanzwe uvyumva bisigura umwasi umupolisi. Ni kuvuga yuko iyo filme vraiment tuje kuraba ikintu vraiment kidasanzwe kuko ego vraiment ni filme y'amateka, ni filme vraiment uravye no kuri affiche yayo nuza yayo imeze neza cyane gose. Ego vraiment cover yayo vraiment imeze cool. Ego nibaze yuko mugiye kuraba filme ni mwaheza muraza kutubwira muce ngaha kandi mutubwire uko mwayibonye mutubwire ibyo mwashimye muri filme Cops Enemy. Reka tubashimye namwe cyane gose kuko ni mwebwe mudahengeshanya vraiment guteza imbere ibikorwa by'i Burundi kandi vraiment muze muradufata mu mugongo muze mwame mukora uko nyene murakoze cyane gose. Merci sana tubashimire Bekiss. Okay, turabona tubabwira amakuru y'abakinyi b'amareresi bose baje ngaha bose abantu muri rusange baje kuraba filme Cops Enemy byose turabibabwira tubibamenyeshe muri kumwe na Homewood TV na nakiyo mutazomenya muri entertainment y'u Burundi.